Yaxayas tshooj 1 nqe 2 mus, Vajtswv cem nws haiv neeg. Tus Tswv hais tias, lub ntuj thiab lub ntiaj teb, cia li mloog tej lus uas kuv hais. Tej me nyuam uas kuv yug thiab tus hlob tau ntxeev siab rau kuv. Nyuj paub hais tias leej twg yog nyuj tus tswv, thiab nees luav paub hais tias lub dab zaub uas tus tswv pub rau nees luav noj nyob qhov twg. Tiam sis cov Yixalayees tsis paub lawv tus tswv, kuv haiv neeg tsis to taub hlo li. Haiv neeg uas ua txhaum, nej yog cov uas muaj kev txhaum loj, cov noob uas ua phem ua qias, cov me nyuam uas ua kev puas tsuaj. Nej tau tso tus Tswv tseg lawm, nej tuam mom cov Yixalayees tus Vajtswv uas dawb huv thiab tig nraub qaum rau nws. Vim li cas nej yuav tsim kev nyuaj siab ntxiv thiab ntxeev siab tsis tseg li? Nej puas xav kom kuv rau txim rau nej ntxiv? Nej tej taub hau twb ua kev txhab thoob plaws, thiab nej tej siab tej ntsws twb mob ncus nco lawm. Txij ntua hauv ko taw mus nto plaws saum taub hau thoob plaws nej lub cev twb tsis muaj ib qho zoo li, tsuas pom o doog thiab ua txhab xwb. Nej twb tsis qhwv tej qhov txhab, tsis tu kom zoo thiab tsis muab tshuaj rau li. Nej lub teb chaws qhuav qhawv tseg, nej tej nroog twb kub hnyiab tas tshuav av lawm xwb. Lwm haiv neeg tuaj txeeb nej lub teb chaws, kav tab meeg nej thiab muab txhua yam uas nej muaj ua puas tsuaj tas. Tus Tswv twb muab Xi-oos tus ntxhais tso pov tseg zoo li lub tsev pheeb suab uas nyob hauv lub vaj txiv hmab, lossis zoo li lub tsev uas nyob hauv daim deb dib, lossis zoo li lub nroog uas luag vij lawm. Yog hais tias tus Tswv uas muaj hwj chim loj tsis pab kom peb qee leej dim, peb yuav zoo ib yam li lub nroog Xaus-doos thiab lub nroog Kaumaulas ntag. Cov neeg uas kav lub nroog Xaus-doos, nej cia li mloog tus Tswv tej lus. Cov neeg uas nyob hauv lub nroog Kaumaulas, nej cia li tig pob ntseg mloog peb tus Vajtswv tej lus qhia. Tus Tswv nug hais tias, tej khoom uas nej coj tuaj fij ntau heev rau kuv ntawd puas tseem ceeb rau kuv? Tej yaj thiab tej roj tsiaj uas nej muab tuaj hlawv fij rau kuv dhuav kuv heev lawm. Kuv yeej tsis txaus siab yuav tej ntshav yaj ntshav nyuj thiab ntshav tshis ntawd li. Leej twg kom nej nqa tej no tuaj rau kuv thaum nej tuaj pe hawm kuv? Leej twg kom nej ua tej no thiab ncig mus ncig los ntawm kuv lub tuam tsev? Tseg tsis txhob nqa tej khoom fij uas tsis muaj nqis tuaj lawm. Kuv dhuav nej tej pa hmoov tshuaj tsw qab uas nej hlawv ntawd kawg li. Kuv tiv tsis taus nej tej rooj noj rooj haus uas nej ua thaum lub hli xiab, tej hnub Xanpataus, thiab thaum nej tuaj txoos ua ke ua kev cai. Nej ua txhaum vim nej ua tsis ncaj. Kuv ntxub qhov uas nej ua rooj noj rooj haus thaum lub hli xiab thiab hnub Xanpataus. Tej ntawd yog lub nra uas kuv dhuav ris heev lawm. Thaum nej tsa tes thov kuv, kuv yuav tsis ntsia nej. Txawm yog nej yuav thov ntev npaum li cas los kuv yuav tsis mloog, rau qhov nej tej tes tua neeg, ntxuav kom nej huv, tso plhuav nej tej kev phem kev qias uas kuv pom nej ua no tseg. Tso plhuav tej kev phem kev qias tseg, thiab xyaum ua neeg zoo, nrhiav txoj kev ncaj ncees, pab tej neeg uas raug tsim txom, ua ncaj rau cov me nyuam ntsuag thiab pab cov poj ntsuam. Tus Tswv hais tias, peb cia li los saib, peb cia li los sib hais txog zaj no. Txawm yog nej tej kev txhaum yuav liab cuag ntshav los kuv yuav ua kom dawb paug li dau. Txawm yog nej tej kev txhaum dub doog los kuv yuav ua kom dawb paug li tej paub yaj. Yog nej mloog kuv lus, nej yuav tau noj txhua yam zoo uas cog hauv lub teb chaws no. Tiam sis yog nej tsis mloog kuv lus, nej ua neeg siab tawv, ntxeev siab, nej yuav raug kev ploj kev tuag. Kuv yog tus Tswv uas hais tej lus no ntag.